por haber confiado en mí para que hiciera el nuevo libro y para que hoy le acompañe en esta nueva aventura. El doctor Frances Voltaire dijo una vez: la poesía es la música del alma y sobre todo de las almas grandes y sensibles como nosotros. Cuando Jesús me envió su manuscrito fue para mí un placer leerlo y releerlo y empaparme de su música y su sensibilidad a flor de piel. Al aire de mis silencios es un hermoso poemario que está lleno de sentimientos, remembranzas, ensoñaciones y de aromas pasados que ponen luz y color a las páginas en blanco por las que se enfrenta la vida. Es una manera de volver a vivir, de sentir los ecos ya extinguidos en nuestra vida, pero que de vez en cuando vuelven como si el tiempo nunca hubiera existido y te llenan con sus imágenes los momentos sombríos que a veces nos acompañan. Jesús, de una manera sutil, cercana y cálida, nos envuelve con sus poemas y nos acerca a nuestros propios recuerdos y vivencias. Así van apareciendo poemas dedicados a la naturaleza, al amor, al desamor, a su pueblo, a sus padres, a sus nietos. Cantos de vida que confluyen en este poemario que nos llenan de paz y armonía interior. Felicidades por tu obra y por tu forma de ser, Jesús. Les animo a leerlo y disfrutarlo como yo lo he hecho. Gracias de todo corazón por la Al aire de mis silencios. Es el primer poemario de Jesús Durán que sale a la luz. Su lectura lo lleva por diferentes rumbos y caminos que forman la idiosincrasia de todos nosotros. Cual margarita, llena de bellos pétalos que nos van desglosando uno a uno sus sentimientos más íntimos y personales, hasta completar las hojas de calendario que componen nuestra vida. En sus poemas van surgiendo imágenes de un ayer aún vivo y presente en la retira de su deporte. Tú y yo llorábamos juntos, recordando lo pasado, y juntos nos amaremos, más que nunca, enamorados. También están presentes los olores, los paisajes de la niñez y la adolescencia. A una vereda llegamos, entre álamos perdidos, cogidos de la mano, pedíamos, saltábamos. Y como hilo invisible la tierra, como principio y fin, las costumbres, la naturaleza limpia, sin ultrajes por la mano del hombre, que por sí solas van plagando de versos las páginas de este libro. La tierra tiene música para aquellos que saben escuchar. William Shakespeare. A medida que avanzamos en su lectura, el autor nos va dejando pinceladas de sus sentidos, de sus vivencias, de sus emociones, como un torrente de agua limpia y cristalina que va regando cada periodo de nuestra existencia. Aparecen elementos como el amor, perdido, buscado, deseado y vivido, la tristeza, bajada de paz interior, el deseo de un mundo mejor, la familia como vínculo de unión y esperanza, y de nuevo surge la tierra y sus dones, ricas y dulces uvas. La tierra es insultada y ofrece sus flores como respuesta, la viverla cabo. Viejas cepas hoy perdidas, en bajos terrores apagados, sarmientos que añoran el fuego para el largo invierno de escarcha, uvas tintas y uvas blancas. Lentamente, todos los árboles que componen la margarita se van completando como un puzzle mágico y secreto, llenando de bellas palabras, cuajadas de luz y color, este poema escrito desde el corazón y con corazón. Felicidades, Jesús. Que la poesía sea hoy y siempre tu compañera. Buenas tardes. Mi más sincero agradecimiento por vuestra presencia y por acompañarnos en la presentación de mi poemario Arte de los Silencios, en este lugar tan bonito, en este lugar tan emblemático, tan lleno de cultura, en este templo de la sabiduría, como a mí me gusta llamarlo, que tan buenos recuerdos me trae de épocas pasadas, aunque relativamente recientes. De tardes que pasé aquí en club de lecturas a los que pertenecí. Por cierto, algún componente veo de aquel club de lectura. Fue muy provechoso, no solamente porque leíamos, aprendíamos y por lo que compartíamos, sino sobre todo por las personas que componían el club. Permitirme que me ponga sentimental, un poco cursi,
pero es que no puedo evitarlo. Es un honor para mí y me llena de alegría y orgullo vuestra presencia, que es impagable y me emociona. Y la oportunidad que tengo de presentaros mis silencios aquí, en este lugar, para que vuelen alto y al aire desde mi corazón al vuestro. Y permitirme también, antes de nada, que agradezca a Almudena María Puebla esas bellas palabras de bienvenida y la lectura del poemario del que ella es autora. Porque no podía ser de otra manera, son bellas palabras y bello prólogo. Ella es una gran poeta. No podía ser de otra manera, tenía que ser muy bello lo que dice. Por eso, vamos a hablar aquí de poesía, de poetas y de poemario. Vamos a hablar de poemario y de la poesía en general. Y eso es lo que estamos celebrando aquí y ahora. Y como estamos celebrando la poesía, quiero traer el recuerdo de mis primeros poemas, que los compuse siendo muy joven. Los escribía en un cuaderno de esos que tienen una espiral metálica en el lomo, de tamaño cuartilla, pastas azules. Creo recordar que tenían impreso en la pasta delantera un centauro. Un cuaderno que siempre llevaba conmigo y me gustaba compartir con amigos y compañeros. Y los quiero traer al recuerdo porque esos poemas fueron el inicio de mi amor a la poesía. Desgraciadamente, aquellos poemas se perdieron. Cuando era estudiante en el primer curso de carrera, mis poemas desaparecieron de un modo extraño. Debieron de gustar, y esto lo digo sin tener una seguridad plena, pero yo creo que fue así. Algún compañero debió de gustar y decidió apropiarse de ellos. Fue tal mi disgusto y mi enfado que no volví a escribir. No podía hacerlo. Era imposible. Y podría deducirse, según esto, de acuerdo con esas poesías de juventud, que para mí constituyeron un auténtico fracaso emocional, porque fue tan grande el dolor de su pérdida que me dejaron un vacío insuperable. Un vacío insuperable en aquellos momentos. Pero más adelante, con el tiempo, como veréis con lo que os diga más tarde, a continuación, han supuesto todo lo contrario. La vida después me llevó por derroteros mucho más prosaicos y necesarios, quizás, pues el afán por terminar mis estudios, la formación de una familia, el objetivo de tener una buena carrera, una carrera exitosa profesional, la lucha continua y permanente por dar lo mejor a los hijos y porque no les falte de nada. En fin, como podéis imaginar, todas esas necesidades que nos desvían, quizás nos desvían de nuestros sueños primigenios. Solo cuando estoy a punto de terminar mi vida profesional, quizás porque nunca olvidé ese deleite que sentía al escribir aquellos primeros poemas de juventud, y porque ha sido un grato recuerdo y además imborrable durante toda mi vida, vuelvo a empuñar la pluma para enfrentarme de nuevo con mi verdadera pasión. De modo que, sin ser consciente de ello, porque realmente no he sido consciente, esos poemas, con toda seguridad, han sido el acicate que me ha impulsado posteriormente a reencontrarme con la escritura de la poesía. En mi caso, la poesía es una vuelta a la vida. Cuando estaba pasando momentos difíciles, recordé que tenía un sueño. Y cuando tienes un sueño, lo único que tienes que hacer es ponerte manos a la obra e ir a por él. Porque no hay nada que dé más felicidad que cumplir un sueño. Así es que en eso es todo. Vaya por delante, al principio, que nunca pensé en publicar un poemario, aunque sí en escribir por pura satisfacción personal. Pero no tardé en darme cuenta que eso era una actitud egoísta, porque
La poesía cobra su verdadero y definitivo sentido cuando abandona al poeta para adentrarse en la vida interior de los lectores. Cuando los poemas ya alcanzan su libertad y entonces crean sueños, crean fantasías, viajes, crean vida en definitiva y alimentan utopías e imaginaciones en algún rincón del alma de aquellos que tienen un libro entre sus manos. Por otra parte, también tiene la culpa de que este poemario haya tenido la luz. La tuvo un gran poeta manchego, fallecido desgraciadamente hace ya más de año y medio, Santiago Ramos Plaza. En paz descanse, cuando al leer mis poemas me animó a publicarlos. Tengo el honor de que su mujer hoy está entre nosotros. Muchas gracias, Ethel. En este poemario se van ofreciendo y desgranando toda una sucesión de voces escondidas en lo más profundo de mi corazón, a las que llamo mis silencios, y que se fueron generando a lo largo del tiempo, fruto de las venturas y desventuras, y también de las paradojas y contradicciones a las que te enfrentas en la vida, además sin poder evitarlo. Cuenta en parte el primer poema del libro, que habla de llantos y de sonrisas, habla de cicatrices, remembranzas, utopías, esperanzas, amores y desamores. También a lo largo de otros poemas se habla de desalientos, certezas y errores, miedos y fortalezas, soledades y también, claro que también, de perdón y misericordia. Y creo que así somos los seres humanos, que convivimos con ese torrente de emociones que en muchas ocasiones, yo diría que en casi todas, no sabemos manejar, pero que marcan nuestra existencia con toda seguridad. Y en esa audimbre de emociones se forjan nuestros silencios. Y los silencios, a veces, son recuerdos donde buscas algo muy importante. En esos silencios y en esos recuerdos buscas tu propia identidad. En otros son esperanzas y utopías donde sueñas con un mundo mejor. Pero también son amores, quebrantos, soledades, es decir, un montón de pérdidas y ganancias donde el tiempo ha ido labrando un predio que ha engendrado algo muy importante, tu ansiada libertad. En mi caso ha engendrado mi ansiada libertad. Así pues, nadie es responsable de quién eres tú, qué haces, a dónde vas, qué quieres. Encontrar esas dos cosas tan importantes, tu identidad y una libertad lumínica, y digo bien lumínica, solo depende de ti. Y eso es lo que quiero transmitir en este poemario. Pero la poesía no son solo emociones, ya he dicho que son muchas las emociones que se dejan traducir a lo largo de un poemario, también son otras cosas. ¿Quién no recuerda esos versos de Gustavo Adolfo Bécquer que decían: ¿qué es poesía? Dices mientras clavas tu pupila en mi pupila azul. ¿Qué es poesía? Tú me lo preguntas. Poesía eres tú. Es decir, podríamos afirmar que además de esas emociones, también poesía somos nosotros. Eres tú y soy yo. Pero, es más, al menos serían así los que son afortunados en el amor, según Gustavo Adolfo Bécquer. Y podríamos decir que son muchísimas cosas más. Mira, el otro día leí una entrevista que hicieron a Raquel Lanceros. Raquel Lanceros, en mi opinión, es de las mejores poetas que tenemos en España. Yo diría que está entre las 3, 4, 5 mejores poetas que tenemos en España. Y es muy posible que entre los 15 o 20 mejores poetas del mundo. Pues bien, en esa entrevista la preguntaban a Raquel Lanceros que qué debe tener un buen poema. Y ella decía: esa es la pregunta del millón. Hay algo bastante general
que todo buen poema debería tener. Por un lado está el ritmo. El ritmo en narrativa, los que escriben novela lo saben, en narrativa es muy importante. La novela tiene que tener ritmo, si no se muere. Pero en poesía es muchísimo más importante. En poesía no te puedes conformar con que el ritmo esté contenido en el poema. El ritmo tiene que estar contenido en cada uno de sus versos. El ritmo no tiene que ser la rima. Sabéis que los poetas antiguos escribían con rima. Los poetas modernos unas veces escriben con rima y otras veces con no, indistintamente. Pero la rima es imprescindible en la poesía, porque la rima es esa musicalidad interna que vertebra la respiración del poema. Por otra parte, decía Raquel Balseros que también la poesía está en el pensamiento. Ya hemos visto que la poesía está hermanada con la música a través del ritmo, pero con el pensamiento está hermanada con la filosofía. Así que normalmente un buen poema suele ser, digo suele ser porque a veces no, un buen poema suele ser un poema hondo, que nos dice con palabras muy sencillas pensamientos de gran calado. Por otro lado, decía Raquel Balseros que la poesía necesita también una dosis importante de irracionalidad, no de racionalidad, de irracionalidad, de ese llamamiento al inconsciente, de ese llamamiento a la intuición, esa sabiduría que tenemos todos en nuestro interior y que no sabemos que la tenemos, no sabemos que tenemos. Así que no sabemos explicar, pero intuimos que a través de nuestro interior sacamos grandes verdades que no son solamente verdades del lenguaje, sino que son también verdades de la propia vida. Así que ya veis que la poesía contiene muchísimas cosas, pero podríamos avanzar un poco más. Yo creo que si preguntáis a cualquiera de los que escriben poemas qué es poesía, os va a dar una definición distinta, cada uno dará su definición. Es más, si a vosotros os preguntéis a vosotros mismos, o al que tenéis al lado, de qué es la poesía, seguramente cada uno da una definición distinta de la poesía. Yo voy a traer aquí lo que opinan algunos escritores de lo que es la poesía o qué es lo que contiene la poesía. Muy poquito, solamente 4 o 5. Robert Pink Warren es un poeta americano del siglo pasado, del siglo XX, decía lo siguiente: la poesía es una luz que nos ayuda a ver, y lo que vemos es la vida. Fijaros qué bonito y qué importante. Es una luz con la que vemos, y lo que vemos precisamente es la vida. Eso es poesía. Otro, Octavio Paz, el famoso Octavio Paz, poeta mexicano, dice: la poesía es hija del azar y fruto del cálculo. Esto es una paradoja de la poesía, y está muy entroncado con lo que decía Raquel Balseros. El cálculo es el pensamiento, se enlaza con el cálculo, y el azar con la intuición. Es esa entremezcla que hay entre la intuición y la irracionalidad y la racionalidad a través del pensamiento. Elena Poniatowska, esta es una escritora francesa. Ella se considera mexicana porque su madre es mexicana, realmente es francesa. Pues mirad lo que dice, es fuerte lo que dice, ¿eh? Dice: el poema debe ser vivencia. Si no es carne y sangre y huesos de uno mismo, no creo que valga la pena. Realmente es fuerte, ¿eh? Pero seguro que es así. Jacques Cocteau, también un poeta francés del siglo pasado, dice: la poesía desvela todo lo sorprendente que nos rodea y nuestros sentidos registran mecánicamente. También enlaza totalmente con lo que decía Raquel Balseros sobre la intuición, ¿no? Nuestros sentidos van registrando cosas mecánicamente, no nos damos cuenta y se quedan registradas. Somos conscientes de esa sabiduría que tenemos. Y en un momento determinado lo vertimos en una poesía de una manera sorprendente. Ahora os voy a decir dos cosas que no son definiciones ni que contienen, pero que es una opinión. Walt Whitman, gran poeta americano del siglo XIX, uno de los mejores poetas que ha habido en todos los tiempos.
Dice, no dejes de creer que las palabras y la poesía pueden cambiar el mundo. Yo estoy de acuerdo, espero que vosotros también estéis. Y por último, Oscar Wilde, escritor irlandés del siglo XIX, decía, arruinarse por la poesía es un honor. Seguramente Oscar Wilde se arruinó más de una vez por la poesía. En fin, con toda seguridad habrá muchas definiciones de qué es la poesía y todas serán válidas, o qué es lo que contiene y todo será válido. Pero sobre todo, y eso es lo más importante para mí, y es como yo definiría la poesía debe contener y debe hablar de la verdad del poeta. La poesía siempre debe mostrar la verdad, y si la verdad no está presente, no hay poesía. Se puede escribir con mucha omnisciencia y con mucha belleza, pero si escribes sin verdad, no es poesía. Es deber del poeta huir del engaño, ser honesto, pues toda composición poética, ya lo he dicho anteriormente, cobra su sentido y su destino cuando abandona al poeta para adentrarse en la vida interior de los lectores. Para mí, la poesía debe ser la verdad y las entrañas del poeta. Y cuando la verdad hace acto de presencia, los versos y las palabras son mágicos, no mueren. Y esto es debido al atributo de autenticidad que contiene el poema cuando es el diálogo profundo del poeta consigo mismo en su búsqueda interior. Muchas gracias. Vamos ahora a recitar unos poemas, Almudena y yo. Lo vamos a hacer alternativamente, la una, yo otro, y al final vamos a recitar uno en conjunto, en tanto. Vale, pues empiezo yo. ¿Empiezas tú? Sí. A la gente y al campo de mi pueblo. Es memoria de mi infancia. Cuánta paz, cuánta dulzura produce la mansa vuelta llena de amor y ternura. Son recuerdos de mi pueblo, gente sabia, razón pura, pegada a la tierra firme, más árida, seca y dura. Mujeres y hombres leales, hospitalarios, tenaces, dispuestos y solidarios, arraigados con coraje, con sus manos apretadas y duras para el trabajo, más abiertas si hace falta a dar regazo y amparo. Hombres y mujeres fuertes, todos sí sin conjetura, castellanos con bravura, íntegros, austeros, buenos, unos y otras sin dobleces, unas y otras con templanza, a imagen y semejanza de esos ásperos terrenos. Carmena, bendita patria pequeña, salpicada de olivares, de cebadas y trigales y de viñedos en otros tiempos llena. Olores anunciados en la primavera renacida, por la savia de aquellos surcos oculta que antes en el invierno inermes yacían. Son la nostalgia del terruño ceñido a mis costuras. Por esas tierras tan llanas, la mirada se me pierde, cuajada de mies doradas, rubio campo, fiel parterre. Viejas cepas hoy perdidas en pardos terrones ancladas, sarmientos que añoran el fuego para el largo invierno de escarcha, uvas tintas, uvas blancas y surgentes ambrosía, y de las copas morada, troncos deformados y aguerridos, de la rubilla los nidos, olivares verdes de blanca luna, oro líquido si hay fortuna. Hojas puntiagudas que platean las madrugadas, son empeño de las frentes arrugadas. Así fue mi familia y su desvelo, así son todos los que aquí nacieron, así es mi pueblo y su suelo. ¡Qué bonito! En la vida aprendemos de los errores, aprendemos cuando nos atenaza la duda, quizás aprendemos cuando no somos capaces de oír el susurro del agua del arroyo en su bajada. Aprendemos cuando hacemos el amor
si con la persona que lo hacemos la amamos a tumba abierta. Aprendemos entonces esa serie de cosas que nos parece que nos apenazan o que nos emocionan demasiado. El poema se titula Brindo. Dice así: brindo por la lucidez de la locura. Por doquier la buscaré hasta hallarla. Brindo por ella y porque sea mi compañera hasta el momento de la muerte, cuando llega la cordura. Aseguro que vulneraré mis proyectos hasta que me aburra, mas brindo porque me persigan y por viajar junto a ellos, pues señalan mi aventura. Brindo por ser amigo de mis errores y por refrendar mis desatinos. Brindo por sus prolongadas estancias y por sus lentos versos aprendidos. Brindo porque la duda me aprisione, porque cada mañana me sorprenda. Brindo porque jamás me abandone y me ayude a recelar de la certeza. Brindo porque el miedo me salude cada vez que el peligro acecha. Brindo porque el pecho se me encoja hasta ahogarme y porque mi cuerpo tirite de frío cuando las fuerzas me flaquean. Brindo porque me embriaguen las pasiones. Brindo porque seguiré haciendo el amor con lo que exija, con rudeza o con dulzura. Brindo porque nunca renunciaré a sentir la sensación de su preludio, a sentir el torbellino que por mi espalda asciende hasta la nuca y a sentir la explosión de la blanca espuma que dejan las olas con las rocas al chocar. Brindo por el dolor de cada invierno y porque sea un recuerdo en primavera. Brindo por el rebusto que me regala y por su amargo trayecto y su larga estela. Brindo por mis imperfecciones, brindo por mis desatinos, por mis laberintos y mis soledades. Brindo por estar perdido y por no parar hasta encontrarme, porque vasto y escabroso es el camino, pero imprescindible es recorrerlo y no importa el destino. Ellas son perennes. Esas personas que con su magia dan la vuelta al calcetín de la vida. Las descubres en el mortal mañana, cuando la luz se encadena al campo y el frenesí coincide con el alba. Y ya nunca te abandonan. Te envuelven con su magia, te brindan su legado, y es tanto su regalo que ya no vives porque mueres embrujado, y en la aventura no mueres porque vives cumplido y calmado. Ellas son perennes, como la hiedra, a pesar del viento y del deseo y del denso polvo del ocaso, que ciega los ojos de lágrimas cuajados. Cuando llega el atardecer torvo, mortecino, desdibujado, arrancan de cuajos sin piedad la potencia del guerrero osado, que envaina su espada valeroso y guarda su armadura en el desván. Con ellas se esparce la luz del alba y la fortaleza de paz, y de verde se tiñe el campo. Ya la batalla perdida y roto los francos. Ellas son perennes como la hiedra, su magia las mantiene por siempre en mi memoria. Habitan en mi casa y en el cimiento y en la piedra y forman parte de mi historia. Me siento agradecido por tanta benevolencia. Con ellas, en las noches vence la claridad, algo se detiene con su presencia y vago por los rincones, despacio, con un calor placentero de levedad, despojado de cualquier atisbo de fracaso y liberado de cualquier recuerdo de soledad, porque vuelvo a mis orígenes como yo era, cuando la vida aún no había facturado el daño.
A veces alguien se pierde en la vida y empieza a vivir lo que no le corresponde. Posiblemente esté viviendo la vida de otros, de lo que seguro es que no vive la suya. Y yo me pregunto si es consciente de lo que se está perdiendo. El poema se titula Te dejas llevar. No eres consciente y te dejas llevar. Recorres la intemperie de cizalla y no sabes en qué instante el destello de su hoja te seduce. Te seduce como un viaje por aguas templadas, cuajadas de cantos de sirena. Sin darte cuenta, sin darte cuenta, el tiempo, impasible, perseverante, cincela tu fracaso con esmero. Y con ecos fantasmagóricos te va dejando los tímpanos narcotizados, día tras día, año tras año, como si fuera el dueño del palpitar de tus arterias, hasta que no queda una brizna de tu viento, y los sueños son solo un recuerdo. Entonces, un vómito que ahoga te impulsa a mirar hacia atrás y descubres el surco de escarcha que dejas en ese predio baldío. Te detienes y comprendes tu daño. Te detienes y ves con claridad que te juegas la mejor aventura, la conquista de tu cauce vital, la suerte del reencuentro contigo antes de que sea tarde. Pues corres el riesgo de no reconocer a ese que abandonaste en algún lugar que no recuerdas, de que muera para siempre ese que no fuiste. Naturaleza. Sin dormir, al compás de la hermosa danza, bailan millones de astros. En ese cosmos que sin fronteras se expande con el sonido metálico de la melodía salvaje. No dejo de pensar en ti con cierta fatiga, porque me cuesta. Solo eres un puntito allí pequeño, entre tantos y tantos, uno de singular belleza, que no merece morir. De nuestros ancestros fuiste madre, protectora y como diosa amada, mas en un muladar te has convertido, en los postreros años violada, por tus coterráneos escarnecida, humillada y flagelada. ¿Qué tienes tú que hemos olvidado los que fuimos elegidos para degustar la ambrosía de tus presentes? Tú, que todo lo regalas magnánima y derramas tus ubres generosas en lo que la vanidad malgasta. Tú, que sin embargo adornas tus poemas con el rojo de la rosa, con el canto del ruiseñor y el vuelo de la mariposa. ¿Qué has tú, tierra planeta? ¿Qué guardas tú, naturaleza desaforada? Tienes la mirada tierna del amanecer, que me inspira la caricia templada de la luz. Tienes el desván del atardecer, donde guardo las arquillas de mis remembranzas. Y tienes la noche chubascada, que de amor, poco a poco, hasta los huesos me cala. Tienes el azotar del viento, que refresca mis sueños y calma mi palabra. Tienes el descenso al valle, que alfombra las flores de la senda de la nostalgia. Tienes el agua cristalina, que apaga la sed de mi destemplanza. Te amo, naturaleza, porque tengo la libertad del águila en la montaña y la quietud del ermitaño en el bosque. Te amo, porque me embriaga el canto que susurran las olas del mar. Te amo, porque me place la fina lluvia que al corazón ablanda y el verde de tus prados que pinta mi soledad. Se pierde y cuando te deja brutalmente el corazón herido, en ese momento sabes que las hojas no vuelven al árbol del que han caído. Este es un poema muy cortito que se titula Las hojas se han caído. A los jilgueros no oigo cantar en las ramas. Con su veloz vuelo, las golondrinas se han ido. No liban las avispas las uvas de la parra. No croan las ranas. El río ha enmudecido.
Ya las rosas no tienen rocío en la mañana y no huele la mata de jazmín, se ha perdido. De las margaritas que regaba en tu ventana, las que puse en el jarrón, las hojas se han caído. Ay, los campos amarillean en la parda tierra, el frescor de la verde ribera se ha perdido. El ruiseñor no canta, la perdiz no se encela. El ruiseñor no canta, la perdiz no se encela. Hace tiempo que olvidó la primavera el nido, del sabor de los besos no recuerdo qué queda. La rabia, la ingratitud, el corazón herido. Viento de verano. Llegaste de pronto, casi por sorpresa, con el viento de verano que no lo esperas, pero lo deseas, y antes de que te des cuenta, te acaricia, sientes su cálido frescor y te gusta, pero no reaccionas. ¿Para qué? ¿De qué sirve reaccionar si tampoco quieres? Al fin y al cabo, cuando llega el invierno, tú te irás como has llegado, casi sin que lo perciba, y te llevarás el viento de verano. Mientras tanto, paseo contigo por el hechizo sinuoso de las calles y somos testigos de rincones recoletos donde los amantes sueñan un vértigo hipnotizador. Apresados por la madrugada que les seduce y un arrebato me embriaga y me hace tambalear. En ese momento, como a hurtadillas, repaso el libro de mi destino, recorro las páginas y me embrujo, me aprisiona porque ha saltado en 1000 pedazos lo deseado. Una indolencia placentera me subyaga. El relato no es lo que había pensado, se redacta a una velocidad de vértigo. Yo no quiero una composición, yo quiero una composición pausada. Quiero amaneceres frescos, que me enajene un beso, que la luna se sonroje. Quiero una noche eterna, que el viaje no se acabe o que ni siquiera empiece. Quiero arrancar en 1000 puertos. Quiero que tú, quizás tú me acompañes, partamos juntos a esos lugares lejanos y bellos, ricos en sabiduría y en mercancías hermosas y dispares. Quiero ver todas las islas y al final, cuando ninguna quede por descubrir, una mañana, entonces sí, despertarme a tu lado. Vamos a citar ahora un poema en conjunto Almudena y yo. El poema es una silva en honor a Antonio Machado. ¿Sí? Poeta, no en el país que amabas, tierras extrañas cubrieron tu muerte. La sombra de Caín cambió la suerte al fresco amanecer que soñabas. Venció con vivaz e insidiosa saña y expiraste con alma lacerada más que por la salud, por el dolor de haber perdido a España. Qué mustio quedó el campo solitario, qué frías tus aguas, hijo de Urbión, qué quebrado el camino estepario de las soledades y del amor. Esas cigüeñas en el campanario y en el azul que surca no son las que vieron tus paseos, poeta, que de lento andar cada mañana con atuendo descuidado y asceta, pensativo por la nieve soriana, desnudabas cantares, silencios y pesares, y añorabas recuerdos y lugares. Poeta del paisaje castellano, que te sientes más que andaluz, soriano de corazón, de ternuras halladas, Soria y Leonor, sagradas, tu alma empaparon de la parda tierra, que a sueños y glorias las puertas cierra, ahita de pesadumbres ajadas. Tierra de serrijones, pedregales, alcores y exiguos pegujales, de trigales, yermos y amarillentos, veredas y caminos polvorientos, manchados de robledos y encinares. Tierra austera de viales malditos, golpeada por la nieve y los vientos, fuertes y expeditos. Tierra que atrás queda, pero tú llevas en la más profunda melancolía. Por siempre patria, Soria, tierra mía, que con penuria vive y sobrelleva inviernos tristes de llanura fría.
Tierra que tenaz guarda su valía, de espíritu sutil, generosa, humilde y gentil. Poeta de nostalgias que imaginó albores victoriosos de un tiempo ya perdido y olvidado, de alarides de bruñida armadura que a la mar se echaron valerosos, que cantas consternado en la mudanza al ver con amargura un pueblo de caciques y rufianes, de palurdos y humildes ganapanes, un pueblo al que amas con hondura, mas lloras y desprecias su ignorancia, que a pesar se cierra mientras baila y hierra. Poeta que ve el escaparate de un país que discurre sin cordura y a su amor le desgarra la locura de esas dos Españas del disparate. Ambas, la que muere y la que bosteza, sin importar si hay guerra o pobreza, mas desea la que puede llegar, la España del cincel y de la maza, sueño ansiado, venero sin brotar, ciervo montaraz que esquiva la caza, tesoro que nunca podrá alcanzar. Hombre solitario y buen amigo, del sabio que paseaba consigo y en su interior el secreto aprendía de la filantropía. Poeta del pueblo, del verso tierno, hondo amor y amarrado a la utopía, del alma libre y corazón fraterno, por encima de modas y doctrina, que despreció lo sin sentido y hueco, lejano de la riña y veneno, que el guión del dictado aglutina. Él mismo se juzgaba sin sonrojo, hombre honesto y bueno. Poeta, no en el país que amabas, tierras extrañas cubrieron tu muerte. Mas el fresco amanecer que soñabas, con tus versos de luz eterna y fuerte, proyecta un chorro de esperanza que se iza al cielo como una saeta, y con ella vuela el afán que arde. Excepcional poeta, como tú deseabas, Dios te guarde.